Пӱӱл Николай Фёдорович Катановтың адынаң Хакас хазна университедінде учёный Михаил Иванович Боргояковтың адынаң тӧреен тілнің олимпиадазында прай 40 азыра олған пілізін сынаан. Анда Асхыстағы лицейдің 9-11 класстағы алты олған араласхан. Оларның пизі сыйыхтығ орыннарда пол парған. Ікізі тізең пастағы орынны холға кирген. Оларның пірсі 11-ҷі класстағы ӱгренҷі Тарика Тарбастаева. Ол Асхыс аймаандағы Перевоз аалдаң, пос тілін кічігдең сығара пілче. Пу олимпиадада ол тоғызынҷы класстаң сығара аралас парир. Че пӱӱл ол иң артыхтар санында пол парды. Мин хакас тілін олимпиаданың ӱзінҷі чылы араласчам, но пу чылда пастағы орынға читіп алдым. Пу олимпиадада тоғыс кізі араласхан. Но 11 класс соонаң мин ХГУ-за поступать поларға сағынчам, но филология профильный нимес, врач поларға сағынчам. Пӱӱлгі олимпиадада пастағызына хакас тілін уян пілчеткен олғаннар араласханнар. Андағ сынағны ирткеннер тоғыс класстағы ӱгренҷілер. Ідӧк мында тілні чахсы пілчеткен 11 олғанның аразында пастағы орынға читкен Алиса Папызакова. Ол Асхыс аалдаң. Тӧреен тілге ол сӧбіреде ӱгренген. Амды аның пілізі олимпиадада турыстыра паалалды. Ӧтіре пілерге кирек, наверное. Правилаларны прай пілерге, хайди чоохтағлар пӱдірілче, хакас тілінің сӧстерін пілерге кирек. Мин сағынғам даа, что мин пастағы орын албам. И уғаа ӧрінчем. Тӧреен тілнің олимпиадазында араласхан ӱгренҷілер постың пілізін амды хакас литературазынҷа сынирлар. Оларның ох санында Алиса Папызакова. Анда пазох ла школаның адын чахсы арачылабызарға кирек.